Hello, i dam kim tek hiam aw? Hih ka video pen nang a dingin ah kimanna om na sak leh like, comment, share, subscribe na piaksak inla, na theih kisa hi leh zong na kheng ziau in maw. Tuni-in ah kong gen nop in ahih leh hih bonus tawh kisai pen koici ngah thei ding hiam ci-in ah, tua a thei nai lote a dingin ah, kei theihna tawh kizui in ah hong gen ding hi. In ah a masa in ah phone kizang tek ahih ciangin ah phone ah lut ding in ah Google search ah zong ding ah mek ding. Na hih a tungnung a ka gelh pen bang hiam cih leh hih Facebook Creator Program bonus a cih pen gelh ding. Na gelh khit ciangin hih a nuai ah a tungnung pen mek pah ding. Hih a tungnung na mek khit ciangin hih hong suak ding, hih hong suak ding na kaito ding. Kaito ding na hih tengah performance zong challenge zong om mah hih ci koih ding na hih kaito suak ding, hih login a cih om ding mah a nuai ah. Login pen mek ding, login lut ding. Hih tengah nang i account le na page neih teng suak ding maw. Na ken khat sin ngei. A masa hih hong suak ding tua khit ciang na min gelh ding. Na min na gelh khit ciang email address, tua na Facebook zatna email address gelh ding, tua khit ciang a nuai ah page category zong optional. Tua ciang Instagram zong optional, tua ciang tua a nuai ah preference a nuai ah pen zong optional maw. Hih zong optional maw. Ina hih optional te pen na gelh nop le zong gelh lel ding, na gelh nop kei le zong gelh lo ding. Ina gelh lel leu cin zong hoih lel maw. Ina nang i page tawh kisai bang nam, na page bang nam, ahi zong a tua ciang nang i account bang nam, tua ciang nang i Instagram account link maw, URL. Tua khit ciang nuai ah submit mek ding ziau maw. Submit na mek khit ciang nang i Gmail ah approve maw, approve lo cih message hong khak ding. Tua khit ciang approve hih teng pan zong ken thei maw. Tua hih tengah a nuai ah en lecin, hih tengah kei hih nuai ah en lecin hih tengah approve maw. Ina hong sang uh suak ve maw. Ina a yang kei pen US a om lo kei ciang a lem lo maw. Hih tengah hong san ding thupi, US a omte nan na hiam tang uh maw. Ina hih tengah approve dan maw, bonus approve dan. Cih dan a kihilh sawn e, a thei nai lote na a kihilh ding a ngei mate. Na lungdam ei na vekpi tungah.